BBC host meow. Host meow, host meow. BBC host meow. Host meow, host meow. AUDC admin host meow. Host meow, host meow. AUDC admin host meow. Host meow, host meow. नारियों अन्याय हम नहीं सहेंगे. नहीं सहेंगे, नहीं सहेंगे. नारियों अन्याय हम नहीं सहेंगे. नहीं सहेंगे, नहीं सहेंगे. We want justice. We want justice. We want justice. KSA long live. Long live, long live. Host meow, host meow. Pinig kepas atheno ketalong itum dharna ke do alam ke ajak ding kruben kador chini lo je itum university ke itum ke kadong remote area lo jatabe ye pastel fi charliya thai ve pusi hakoben ke se tum andolon kemsil as university banlo non university campus bangjo fi bangke dak arlo pene agotona pi arlo sopan exploit pi dak jaseme swarlo phan jase Anirudh Kumar po assistant professor do alangli ke hindi department alangli department along kacharli student to maphanan alangli ka exploit lok men tume pene alam pathepen ahem tame hang po nanem pe tame pon po la sexual harassment people kalipote internal marks pipe lai garu therpensi ar luso to man chenek bomlo maduda chithane ajaga photo ni tumlong do inura supido laso supi ke phan ke anu pe sipam che ka photo sidolo laso supi banke api charli hai si university rinang koklo lason prote ituma university nongmi ke nongno si dam bomlo lasinon bahag me pe bahaniang jir inut ke bengal pen ke bang central university campus si bang bengal pe nanga charli si daga bang inut ke te bahad lamding angjir latung bang lo char latuma sonthos si claim lo ama tum chicha go nesi latum lo media lo bang lo nang tum si chini po media long sonsuri lam nije lo chipaklang lo tum du kaning ko mokha chipaklang lo Anirudh Kumar la bang so assistant professor pisi ke claim ma laila ma ke media long chithan lo sida media do kan focus lo organization kan ma rap nahi ta rapun ba vedalo sela tum ke la victim to bang ke ahohai long leader no majok pata la si KSA lo bang lo KSA ke cheng beda tum chirab dun si la tum chirab si the complaint pilo memorandum pilo la song bang pen disi ka do be chirab pen si ta bang ke chiklion thoma phan suspension bilo chiklion thom suspension juragra oni tum ko ni tum reminder ko ni tum memorandum pilo la phan terminate nahi sakuri pen discharge nahi pa demand pc akonon 6 ma extension lo pusi arjulong te 6 ma phan la bangso suspension order nahi tum thenglong lang tan lo so office dam pon tum lang nampo lasi nona bang ke la lang li phan mane suspension order extend bo majok nona bang ke ICC committee tum ha silchor ke do tum la tumang ajak la accused person la bangso Anirudh Kumar apai khogi dun changsi khobor long pusi arjulong lasi silchor men punang long lo victim do phan punang lo sipulo nang tum lai false case ki pi chok che chi vidronon kalite nang to phan nitumta apko case nang pipo pusi ke ther la hedo bangso jok la bahania victim ti nitum long towe banglo immediate bangsi nitum chi wailo la sidaga bangke immediate protest pipe de chok chelo la mathasi protest lo adiman bagal hanlo je Anirudh Kumar phan asakor men terminate nang po la phan terminate pen jong si kone transfer float prote hadak ta sonthot si claim nampo polote komane angjir komane sopi di komane angjir latum phothuli po jate puthot photute de jepan Anirudh Kumar phanga sakuri basi paweder nangpo la pa alangli lokathanji abang phugali lokathanji amoral rights avelo alang noitik odhikar vel lokathan dhui phan la sila phanga sakuri ba paweder nangpo 2 number bagal halo itum ICC committee bodo university along latum wangbesi lahai phone pine besi nang lobom statement and bomle silage chokche dagwang besi la accused tom han chinki pen alang li tom pc ke claim ma duk bedona koson se Anirudh lang tom ka behave lahai lam ahoglam chini pen Anirudh Kumar phan pasaspen chogli asakurim patar minute akam claim nahi rasi ICC committee bangke dipuwang nang po la so hini adiban besi pinitum jasmet men amat dharna do besi protest lo Hello. Nanti kupuson pensi lapuson Assam University di campus along kupuson alam ki keklang bro. Laso koson si keklang bro alam bang ke also pinasi media long bang lo mati media long jithan pensi api ke jok ta rap one sini tum organization lo vaccine tum rap dun do la bang ke la tum ke non alam non head lo palam lo ningkan kepsi la son sulibom lo pisi la tum report pi Anirudh Kumar ke ningkan ke bang la hindi department la son lok ar lo so bang ka exploit hoitu itum arling piang jita do thai lo mane
Arsutuman do type of Chitana Hedelo. La Selaso Chitana happen, Pobomla, Jato Carbomlo Prote, Ituma University, non Lucidapo. No, it don't fall for the University Bantum demand bomb. Itum Puradake Kosola Badabe, if you letting power. So University under College Kakulina power is long name. अनुरोध कुमार अपन को वोट के पिंड तोप करते अनुरोध कुमार अपन को वोट के पिंड तोप करते अनुरोध कुमार को टर्मिनेट करो अनुरोध कुमार को टर्मिनेट करो AOTC admin house में आओ AOTC admin house में आओ BBC house में आओ